Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире сирӗнпе Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Котельнӑйсенчен 60 проценчӗ юсавлӑ. Юхӑннӑ пӑрӑхсем вара чылай. Коммуналлӑ тытӑм хутса ӑшӑтмалли тапхӑра хатӗрленет. Кутамккасемпе чӑматансене урамра валеҫеҫҫӗ. Ӑсатакансене сывлӑш вокзалӗн ҫуртне кӗме ирӗк памаҫҫӗ. Шупашкарти аэропортра паян ҫирӗп йӗрке. Спортпа туслӑ пенсионерсен шучӗ 5 ҫулта 2 хут ӳсмелле. Ҫавна май малашне вӗсем спорт комплексӗсене тӳлевсӗр ҫӳрӗҫ. Республика хутса ӑшӑтмалли тапхӑра хатӗрленет. Хальлӗхе коммуналлӑ хуҫалӑх объекчӗсен 70 проценчӗ юсавлӑ. Ыттисене ҫывӑх вӑхӑтра йӗркене кӗртмелле. Ӑшӑтмалли тапхӑра мӗнле хатӗрленни пирки эрнесерен министерство тата ведомство ертӳҫисемпе ирттерекен ларура калаҫрӗҫ. Чӑваш Енри ҫуртсене пине яхӑн котельнӑй ӑшӑтать. Вӑтамран вӗсем 20 ҫула яхӑн ӗҫлеҫҫӗ. Анчах хӑшӗ-пӗринпе 30 ҫул ытла усӑ кураҫҫӗ. Хальлӗхе 600 яхӑн котельнӑя хӗле хатӗрлесе ҫитернӗ. Ӑшӑ пӑрӑхӗсен тӑршшӗ 930 ҫухрӑм пулсан, вӗсенчен ҫурри ытла юхӑннӑ. Кӑҫал 23 ҫухрӑм пӑрӑха улӑштарнӑ. Республикӑра пурӑнакансем тата социаллӑ объектсем 650 шыв илмелли сооруженипе усӑ кураҫҫӗ. Вӗсенчен 400 ытла ӑшӑтмалли тапхӑра хатӗр. Тӗрӗслев кӑна тухмалла. Шыв пӑрӑхӗсем 3200 ҫухрӑма яхӑн пулсан, 2000 ҫухрӑм ытларах хӗлле ӗҫлеме хатӗр. Юхӑннӑ пӑрӑхсен 24 ҫухрӑмне улӑштарнӑ. Ку енӗпе Вӑрнарсем, Сӗнтӗрвӑррисем, Тӑвайсем, Красноармейскисем тата Ҫӗнӗ Шупашкарсем лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Улатӑрсемпе Хӗрлӗ Чутайсен вара объектсен 40 проценчӗ ҫеҫ хатӗр. Нумай хваттерлӗ ҫуртсем те хӗллене хатӗрленеҫҫӗ. Ӑшӑтмалли тапхӑр умӗн тепӗр ҫивӗч ыйту – коммуналлӑ пулӑшушӑн парӑм ӳссе кайни. Кӑҫалхи ҫурла уйӑхӗн тӗлне вӑл 3 миллиарда яхӑн. Чӑваш Республикин строительство министерстви «Газпром» Межрегионгаз Шупашкар пӗрлешӳпе парӑма 3 ҫулта татса пӗтермелли йӗрке тунӑ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Юрий Марков. Кӑҫалхи пӗрремӗш ҫур ҫулта республикӑри ҫулсем ҫинче 615 инкек пулнӑ. Вӗсенче 55 ҫын вилнӗ, 815 суранланнӑ. Иртнӗ ҫулхи ҫак тапхӑрпа танлаштарсан ку 4% сахалтарах. Инкексем ытларах тӗп хулара пулнӑ. Вӗсенче 7 ҫын вилнӗ, 300 ытла ҫын аманнӑ. Инкексенчен ҫуррине яхӑн тимӗр утсем ҫапӑннипе ҫыхӑннӑ. Вӗсенче 21 ҫыннӑн пурнӑҫӗ татӑлнӑ, 400 ытла суранланнӑ. Ҫуран ҫӳрекенсем ҫине кӗрсе кайнӑ тӗслӗхсем те сахал мар. Машина ҫапса кайнипе кӑна 15 ҫын ҫут тӗнчерен уйрӑлнӑ, 144-шӗ аманнӑ. Хаяр шӗвек ӗҫнӗ хыҫҫӑн руль умне ларакансен хисепӗ ӳсни те пӑшӑрхантарать. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев тунтикун республика правительствипе ирттернӗ ларура ку енпе тимлӗрех ӗҫлемеллине каларӗ. Тӗслӗхрен, роликсем ӳкермелле, хаҫат-журналта ҫырмалла. Ҫул ҫинчи хӑрушсӑрлӑх йӗркисене ӳстерес тӗллевпе Чӑваш Енре тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ иртет. Сӑмахран, кӑҫал 138 пин ҫул юсама палӑртнӑ. 30 ҫухрӑм ҫул ҫинче хунарсем вырнаҫтарӗҫ. Ҫул хӗррипе тротуарсем, каҫӑсем йӗркелӗҫ. Ҫул ҫӳрев йӗркисене пӑсакансене тупса палӑртма тата 27 камера пулӑшмалла. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнчен ӳкермелли хатӗрсемпе усӑ курса 600 пине яхӑн йӗркене пӑснине тупса палӑртнӑ. Республикӑра хӑрушсӑрлӑ тата паха ҫулсем наци проекчӗ туллин пурнӑҫланса пырать. Унпа килӗшӳллӗн ҫул ҫинчи кӑлтӑксене юсаҫҫӗ, асӑрхаттаракан юпасем, хыпарлакан хӑмасем вырнаҫтараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Юрий Марков. Горький чукун ҫулӗ вырнаҫнӑ регионсем Раҫҫей чукун ҫулӗ пӗрлешӳпе кашни 5 ҫулта килӗшӳ тӑваҫҫӗ. Хутшӑнусен йӗркине ҫирӗплетекен черетлӗ килӗшӗве ҫак кунсенче алӑ пусрӗҫ. Республика аталанса пынӑ май суту-илӳ калӑпӑшӗ те ӳсет. Чӑваш Енре туса илекен продукцие сутма регион тулашӗнче ҫӗнӗ лапамсем уҫма палӑртаҫҫӗ. Тавара кирлӗ вырӑна ҫитернӗ чухне чукун ҫул транспорчӗпе те анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Республика ертӳҫи Раҫҫей чукун ҫул пӗрлешӗвӗн филиалӗн Горький чукун ҫул ертӳҫине Анатолий Лесуна Раҫҫей чукун ҫул тытӑмне паха таварпа тивӗҫтересси пирки те каларӗ. Ҫакӑ пирӗн тӑрӑхра вӑтам тата пӗчӗк услама аталантарма та май памалла. Чӑваш Ен Раҫҫей чукун ҫулӗпе тахҫанах килӗштерсе ӗҫлет. Республикӑри предприятисем ун валли иртнӗ ҫулсенче 2 миллиард тенкӗлӗх тавар туса кӑларнӑ. Ҫавна май тата 5 ҫуллӑх килӗшӗве алӑ пусассипе нимӗнле чӑрмав та пулмарӗ. Ҫак соглашение малаллахи 5 ҫуллӑха ӗҫлеме тесе алӑ пусса хутӑмӑр. Калас пулать, ҫак соглашенипе эпир тӗрлӗ енпе ӗҫлеме палӑртса хутӑмӑр. Ку ӗнтӗ, паллах, пассажирсене турттарассипе те, тӗрлӗ енлӗ продукцине Чӑваш Республикине илсе килесси, Чӑваш Республикинчен илсе каясси те. Тата тӗп япала, ман шутпа, ҫак социаллӑ сферӑра хамӑр хушӑра тӗрлӗ енлӗ ҫӗнӗ япаласем тӑвасси. Ку, паллах, пассажирсене лайӑхрах качествосемпе. Качествӑллӑ услугӑсемпе ӗнтӗ тивӗҫтересси ӗнтӗ. Унсӑр пуҫне, паллах, ҫак инфраструктура тӗрлӗ объекчӗсене лайӑхрах усӑ курасси. Раҫҫей чукун ҫулӗ пӗрлешӳ Чӑваш Республикинче вырнаҫнӑ чукун ҫулсене йӗркене кӗртме тата пӑхса тӑма пӗлтӗр 2 миллиард тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Кӑҫал тата юсав валли 1 миллиард тенкӗ килмелле. Тӗл пулура Мускав, Хусан, Екатеринбург пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ чукун ҫул магистральне проектласси тата тӑвасси пирки те калаҫрӗҫ. Кӑшӑллӑ вирус ернине пӗрисем туймаҫҫӗ те, теприсем вара вырӑнпа вӑрах выртаҫҫӗ. Кун пек чухне сывлӑха ҫирӗплетмесен амак вӑраха кайнӑ чирсене аталантарма пултарать. Ҫакна шута илсе ковидпа чирленисен реабилитацине йӗркелеме республика хыснинчен 40 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫапла майпа сиплев йӳнӗрех кайса ларӗ. Хальлӗхе «Надежда» тата «Чувашия курорт» санаторисенче кӑшӑллӑ вирусран сывалнисене йышӑнаҫҫӗ. Ҫак ӗҫе ирттерме вӗсен лицензи пур. Ҫулталӑк вӗҫлениччен 4000 ҫын хӑйӗн сывлӑхне ҫирӗплетме пултарӗ. Аэропортсем майӗпен малтанхи ӗҫ йӗркине кӗрсе пыраҫҫӗ. Хӑрушсӑрлӑх йӗркине кунта уйрӑмах ҫирӗп пӑхӑнмалла. Ытти ҫӗршывран е регионтан чире тепӗр хутчен илсе килме памалла мар. Шупашкарти аэропорт халӗ мӗнле ӗҫленине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ сӑнарӗ. Аэропортсем хӑйсен ӗҫне ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пикеннӗ. Чир-чӗр алхаснӑ вӑхӑтра та пассажирсен ҫула тухмалли сӑлтав тупӑнатех. Шупашкарти аэропорт Роспотребнадзор палӑртнӑ йӗркене ҫирӗп пӑхӑнать. Вӗҫсе килекен тата вӗҫсе кайма хатӗрленекен пассажирсем пӗр-пӗринпе тӗл пулмаҫҫӗ. Кутамккасемпе чӑматансене урамра валеҫеҫҫӗ. Ӑсатакансене те сывлӑш вокзалӗн ҫуртне кӗме ирӗк памаҫҫӗ. Пассажирсем те йӗркене пӑхӑнма тӑрӑшаҫҫӗ, хӳтӗлев хатӗрӗсемпе, перчеткесемпе усӑ кураҫҫӗ. Пӗрремӗш хутла вӗҫместпӗр. Эрнере иккӗ те виҫҫӗ вӗҫесси пулать. Маскӑсем тӑхӑнсах ҫӳретпӗр. Вӗҫме хӑрамастпӑр. Пӗтӗм мӗн каланисене веҫ соблюдать тӑватпӑр. Пассажирсем Шупашкар сывлӑш вокзалӗнчен Мускав, Питӗр, Симферополь, Сочи хулисене ҫул тытма пултараҫҫӗ. Аса илтеретпӗр, республикӑна ют ҫӗршывран тата ытти регионтан, вӑл шутра курортсенчен килекенсен чир паллисем пулмасан та 3 кун хушшинче ковид пуррипе ҫуккине пӗлес тӗллевпе ятарлӑ анализ памалла. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Инесса Потапова, Андрей Шоклев. Чӑваш Енри биатлон центрне туса пӗтермеллех. Ҫак ыйту тавра калаҫрӗҫ те Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаевпа Раҫҫей биатлонисчӗсен пӗрлӗхӗн президенчӗ Виктор Майгуров. Тӗнче кубокӗнче ҫӗнтернӗ чӑваш пики Татьяна Акимова 2 ҫулхи тӑхтав хыҫҫӑн Раҫҫейри биатлонӑн тӗп командине таврӑнать. Спортӑн ку енӗпе ытти яш-кӗрӗм те лайӑх кӑтарту тӑвать. Анчах та Чӑваш Енре биатлонистсене хатӗрленмелли вырӑн ҫук. Республикӑра 2014 ҫулта биатлон центрне тума пуҫланӑ. Администраци ҫурчӗ, котельнӑй, каяшпа насос станцийӗ, трансформатор подстанцийӗ. Алса пӗрлешӳ ҫука юлнипе ҫаксене ҫеҫ туса ӗлкӗрнӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев строительство ӗҫӗсене малалла тӑсасси пирки каларӗ. Проектпа смета хучӗсене йӗркене кӗртме укҫа уйӑрнине пӗлтерчӗ. Инвестици политики енӗпе тимлекен канаш йӗлтӗр трассине тума тата кирлӗ хутсене патшалӑх тишкерӗвӗ витӗр кӑларма 5 миллион тенкӗ ытла уйӑрассине ырланӑ. Раҫҫейри биатлонистсен союзӗн ертӳҫи Виктор Майгуров центр хута кайсан унта тӗрлӗ ӑмӑрту час-час йӗркелесси пирки каларӗ. Виктор Викторович Майгуров пирӗн патне килни питӗ паллӑ япала. Мӗншӗн тесен ҫакӑн пек паллӑ спортсменсем республикӑна килсен, паллах, чӑн малтанах ҫамрӑксене валли ку питӗ килӗшекен япаласӑр пуҫне ҫак спорта суйлама хистекен япала. Калас пулать, пирӗн Чӑваш Республикинче биатлонпа заниматься тума условисем лайӑх. Вӗсем тата лайӑхрах пулӗҫ те эпир ҫак биатлон центрне туса пӗтерсен, паян пирки те калаҫрӑмӑр. Вара эпир ҫак ӗҫе йӗркеллӗ туса пырсассӑн пирӗн, паллах, эпир Чӑваш Республикин биатлонне те лайӑх аталантарма пултарӑпӑр. Ҫавна аталантарса Раҫҫей Федерацийӗн биатлонне те вӑйлатӑпӑр. Тӗнче шайӗнчи спортсменсен ӑмӑртӑвне курса хавхаланма, тренировкӑсем ирттерме тивӗҫлӗ вырӑн пулсан республикӑра ҫитӗнекенсен хушшинче биатлон спортне суйлакансен йышӗ те ӳсӗ. Ҫак эрнерен республикӑри фитнес-центрсем, спорт объекчӗсем тата бассейнсем ӗҫлеме пуҫлаҫҫӗ. Анчах хальлӗхе унта ҫынсене ытти чухнехинчен сахалтарах кӗртеҫҫӗ. Паянах Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев аслӑ ҫулти ҫынсене спортпа туслашма майсем туса парасси пирки калакан хушӑва ҫирӗплетнӗ. Спорт керменӗсене шкул ачисем уроксем вӑхӑтӗнче, аслисем вара ӗҫ хыҫҫӑн ҫӳреҫҫӗ. Кӑнтӑрла хыҫҫӑн е ирсерен вӗсем пушах. Шӑпах ҫак вӑхӑтра пенсионерсем валли сывлӑх сехечӗсем йӗркелеҫҫӗ. Ку ӗҫе волонтерсем туса пырӗҫ. Халӗ шӑпах спорт керменӗсем расписанисене йӗркелеҫҫӗ. Занятисем тӳлевсӗр пулӗҫ. Паян республикӑра аслӑ ҫултисем 12% куллен сывлӑхне ҫирӗплетет. Спорт пурнӑҫ йӗрки наци проекчӗпе килӗшӳллӗн ҫак кӑтарту 2024 ҫул тӗлне 2 хут ӳсмелле. Професси шайӗнчи спортсменсене хавхалантарма та ҫӗнӗ йӗрке йышӑннӑ. Чӑваш Енри пӗрлештернӗ командӑсем спорт объекчӗсемпе усӑ курнӑшӑн ыттисемпе танах тӳленӗ. Малашне ҫак тӳлев 5%-па танлашӗ. Ҫулсеренех республикӑри олимпиадӑсенче палӑракан вӗренекенсем хӑйсен пӗлӗвне Раҫҫей шайӗнче тӗрӗслеҫҫӗ. Кӑҫал ҫӗршыври лару-тӑрӑва пула вӗсем ҫак тапхӑра хутшӑнаймарӗҫ. Ҫавӑнпах Ҫутӗҫ министерстви юлашки тапхӑра хутшӑнма тивӗҫнӗ кашни 11-мӗш класс пӗтерекене Раҫҫей шайӗнчи шкул ачисен олимпиадин призерӗ ят пама йышӑннӑ. Ҫак шута Чӑваш Енри 16 вӗренекен кӗнӗ. Ӑс-хакӑл, пултарулӑх, вӑй-хал, тавҫӑрулӑх енчен маттуррисен шутне Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Муркаш, Патӑрьел районӗсенче вӗренекен хӗрсемпе каччӑсем кӗнӗ. Вӗсенчен чылайӑшӗ Раҫҫей шайӗнчи олимпиадӑна пӗрре мар хутшӑннӑ. Ҫавӑнпа та ҫитӗнӳ вӑрттӑнлӑхӗ тӑрӑшса вӗреннинче, тар тӑкса хатӗрленинче пулнине кашниех ҫирӗплетме пултарать. Патӑрьел районӗнчи Аслӑ Арапуҫ шкулӗнчен вӗренсе тухнӑ Максим Молочников мӗн ачаран спортпа туслӑ. Физкультурӑна юратни ӑна ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетме ҫеҫ мар, Раҫҫей шайӗнчи олимпиадӑра палӑрма та пулӑшнӑ. Питӗ йывӑр хатӗрленме, тӗплӗн хатӗрленмелле. Тӑххӑрмӗш класранпа пӗчӗкренех хатӗрленнӗ ку олимпиадӑсене. Кӑҫал пӗрремӗш ҫул мар олимпиадӑра. Ну, малтан куллянтӑм питӗ вӑйлӑ, то что пирӗн ҫав заключительный этап пулмарӗ. Потому что эп хамӑн вӑйсенче шанаттӑмччӗ, ман бы этот призер кӑна мар, победитель та пулса курас килетчӗ бы. Эсир усӑллӑ тупӑшу ҫулне парӑнтарса хӑвӑр чи ӑслисем, тӑрӑшуллисем пулнине кӑтартрӑр. Ҫак наградӑсем сире пурнӑҫ ҫулӗпе хӑюллӑн утма хавхалантарса тӑччӑр, палӑртрӗ республика ертӳҫи Олег Николаев вӗренекенсене саламланӑ май. Паллах, шкул ачисен ҫитӗнӗвӗнче вӗрентекенсен тӳпи те пысӑк. Вӗсене те Олег Алексеевич тивӗҫлӗ ӗҫшӗн тав турӗ. Олимпиада ӗҫне питӗ нумай вӑхӑт хуратӑп. Ҫавна кура та пуль мӗнле кӑтартӑвӗсем пирӗн начар мар. Республика шайӗнче, Раҫҫей шайӗнче олимпиадӑпа шкулти ӗҫе пӑрахасшӑн мар. Хамӑн енне ҫак олимпиадӑна хатӗрленессине тата малалла аталантарасшӑн. Раҫҫей шайӗнчи олимпиадӑра палӑрни 11-мӗш класс пӗтерекенсене аслӑ пӗлӳ ҫуртне вӗренме кӗнӗ чухне хушма ҫӑмӑллӑх кӳрӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Скворцов. Чи тутлӑ, техӗмлӗ, тулли сӗтелпе пуян. Тараватлӑ Чӑваш Ен регионсен хушшинчи фестивалӗн финалӗ иртрӗ. Чӑваш автономи облаҫӗ йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалланӑ апат-ҫимӗҫ уявне аякри хӑнасем те хутшӑнчӗҫ. Шӑрттан, хуплу, тултармӑш, чӑкӑт, хуран кукли. Чӑваш апат-ҫимӗҫӗ, вӗсене пӗҫермелли меслетсем чӑваш культурин пӗр пысӑк пайӗ пулса тӑраҫҫӗ. Ытти халӑхсен те ҫавах. Чеченсен хингалшӗ, узбексен пловӗ, вырӑс окрошки. Фестивале килнӗ хӑнасем тӗрлӗ халӑхӑн тутлӑ та усӑллӑ, техӗмлӗ ҫимӗҫӗсене тутанса пӑхса хак пама пултарчӗҫ. Фестивале тӗрлӗ регионтан 13 ушкӑн хутшӑнчӗ. Паян кунта пирӗн Чӑваш Республикин командисем кӑна мар, тата ытти регионсенчен килнӗ командӑсем те хутшӑнаҫҫӗ. Ку чӑн малтанах Чечен Республикинчен, Пермский крайран тата Киров облаҫӗнчен, Санкт-Петербург облаҫӗнчен. Ҫавӑнпа та калас пулать ӗнтӗ, пирӗн Чӑваш Республики кухни паянхи кун малалла питӗ пысӑк утӑм турӗ. Мӗншӗн тесен чӑн малтанах ҫак регионтан килнисем кухняна курчӗҫ. Унсӑр пуҫне вӗсем вӗҫсе хӑйсемпе пӗрле ҫак пирӗн кухньӑн, пирӗн ӑшӑлӑхӑн, пирӗн харпӑрхӑлӑхӑн пӗр пайне илсе каяҫҫӗ. Кашни ушкӑн фестивале тӗплӗн хатӗрленнӗ. Хӑйсен хӑйне евӗрлӗхне палӑртма тӑрӑшнӑ. Какай, пулӑ, тӗрлӗ кӗрпе, улма-ҫырла ҫимӗҫӗсене ӑстасем куракан, тутанакан патне илемлӗн илсе ҫитерме ӑнтӑлнӑ. Пире хатӗрленме пулӑшакансем питӗ нумай. Пирӗн пысӑк коллектив. Эпир пӗр-пӗрне пӑрахмастпӑр нихҫан та, пӗр-пӗрне пулӑшсах тӑратпӑр, вӗрентетпӗр, калаҫатпӑр. Ҫак сӗтеле хатӗрленме пирӗн пӗр эрне ытла иртсе карӗ. Хуплу чӑваш сӗтелӗ ҫинче чаплӑ вырӑн йышӑнать. Хаклӑ хӑнасене кӗтнӗ чухне чӑваш кил хуҫисем яланах кукӑль пӗҫернӗ. Кукӑль пӗҫересси вӑл ялан уява хатӗрленнине пӗлтернӗ. Мӗн ӗлӗк-авалтанпа. Пӗтӗм тӗнчери шеф-поварсен ассоциацийӗн пайташӗсем апат-ҫимӗҫ ӑстисене хак пачӗҫ, тӗрлӗ номинацисемпе чысларӗҫ. Гран-прие Шупашкарта пурӑнакан Александр Ганиашвили тивӗҫме пултарчӗ. Пӗрремӗш вырӑнта вара Ҫӗрпӳри райпо ушкӑнӗ. Фестивале хутшӑнакансене ҫавӑн пекех РСФСР тава тивӗҫлӗ артисчӗ, Чӑваш Республикин халӑх артисчӗ Станислав Садальский, ҫавӑн пекех Украинӑпа Раҫҫей композиторӗ тата юрӑҫӑ Игорь Демарин саламларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Ольга Алексеева, Павел Редков. Пӗрисем тӗрлеҫҫӗ, теприсем ҫыхаҫҫӗ. Йывӑҫран касса илемлӗ кӳлепесем хатӗрлеҫҫӗ. Виҫҫӗмӗшсем пир тӗртсе пуканесем ӑсталаҫҫӗ. Халӑх ӑстисен пултарулӑхӗ иксӗлми. Ҫакна республика 100 ҫул тултарнӑ тӗле ирттернӗ конкурс тепӗр хут ҫирӗплетрӗ. Нумай та пӗтет, сахал та ҫитет. Пӗрле пурӑннине мӗн ҫитет? Ҫапла паян ваттисен сӑмахӗсене кӗнекере ҫеҫ мар, куллен усӑ курмалли турилккесем ҫинче те курма пулать. 20 ҫула яхӑн тӑмран тӗрлӗ хатӗр-хӗтӗр ӑсталакан Зоя Игнатьева нумаях пулмасть чӑваш тӗриллӗ савӑт-сапа тума тытӑннӑ. Ку ӗҫре паян ҫемйипех ӗҫлеҫҫӗ вӗсем. Унччен маларах тӗрлӗрен шӑнкӑравсем тунӑ, шӑхличӗсем тунӑ, турилккесем тунӑ. Халӗ акӑ савӑт-сапа ҫине куҫрӑм. Ҫак савӑт-сапасем пурне те кӑмӑла каяссӑн туйӑнать. Вӗсем ҫинче эп чӑваш тӗррине сӑнлама тӑрӑшрӑм. Ку турилкке ҫинче арҫын тутӑрӗн ҫине тӗрленӗ чӑваш тӗррине кӗртрӗм ӗнтӗ ҫак. Чӑваш автономи облаҫне туса хунӑранпа 100 ҫул ҫитнине халалланӑ сувенир номинацире мала тухни маншӑн чӑн кӗтменлӗх пулчӗ тет Зоя Игнатьева. Ҫак номинацирех виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнаканӗ пысӑках мар пуканесем ҫӗлекен Надежда Николаева. Мӗн пӗчӗкрен ӳкерме, тӗрлеме, ҫӗлеме юратаканскер чылай ҫул туристсене кӑсӑклӑ япаласем ӑсталать. Чӑваш ҫи-пуҫӗллӗ пуканесене килен-каян кӑмӑлпа туяннине пӗлтерет. Ҫакна ун пуканисем туристсен сувенирӗ 2020 номинацире пӗрремӗш вырӑн йышӑнни те ҫирӗплетсе парать. Пӗтӗмпе вара алӑстисен конкурсне ҫӗре яхӑн ҫын хутшӑннӑ. Вӗсене 4 номинаципе чысларӗҫ. Кӑҫалхи конкурссем, кӑҫалхи пулӑмсем, паллах ӗнтӗ, пачах хӑйне евӗрлӗ. Кӑҫал вӗт пирӗн карантин ҫав вӑл. Пире пӗринчен вӑл йывӑртарах ӗҫ пулчӗ пирӗн, тепӗринчен ӑстасам те ҫын пек ӗнтӗ, сапаланса кайнӑ пек ӗнтӗ, эпир вӗсемпе пӗрле куҫан-куҫӑн пӑхса ӗнтӗ калаҫман, тӗл пулман вӗсемпе. Тепӗринчен илсен, карантин тесен пурте килте тимлӗн, тирпейлӗ, вӑхӑта шеллемесӗр ӗҫлесе ларнӑ. Тӗрӗсем, капӑр тумсем, эрешсем, йывӑҫран, тӑмран, хурӑн хуппинчен, ҫӑмран ӑсталанӑ япаласем тата ытти те. Мӗнрен кӑна туман пуль хӑйсен ӗҫӗсене кунта пуҫтарӑннӑ ӳркенмен хастарсем. Олег Николаев курава пӑхса ҫаврӑннӑ май кашни ӗҫех пысӑка хурса хакларӗ. Илемлӗ те тарӑн шухӑшлӑ япаласем туса вӗсене ҫынсене кӑтартса савӑнтаратӑр. Сирӗн пуласлӑх пысӑк пулмалла терӗ вӑл. Чӑваш автономи облаҫне туса хунӑранпа 100 ҫул ҫитнине халалланӑ конкурсӑн пӗрремӗш тапхӑрӗн ҫӗнтерӳҫисем иккӗмӗш тапхӑра хутшӑнӗҫ. Вӑл Раҫҫей шайӗнче ҫурла уйӑхӗн 17-мӗшӗнчен пуҫласа авӑн уйӑхӗн 7-мӗшӗччен иртет. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ, Алина Сусметова, сирӗнпе сывпуллашатӑп. Сывлӑхлӑ пулӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.